Helo, os ydych chi, a chroeso i'r deunofed bennod o ande yng nghyfres codi gweithdi 4 Cainc, a ni'n meddwl sy'n neud rhyw bennod bach cynt na'r arfer tro yma, sef dangos y gwaith diweddara sy'n wedi gwblhau, ddewch chi'n dwi'n. Dyma ni allu ar ôl i gosod y fframm bren drom, wel, wan dwi'n llenwi'r bylchau gyd efo wal styd, felly y pren 4x2 yn amgylchynu'r adeilad i gyd bellach yn y topia ac yr hyd y gweilodion. Ie, a wedyn, ewch mi eglurio rhyw chydig, hwn fydd y drws yma yn hyn. Amlwg, dwi eisiau rhyw drws fach i mynd fewn ag allan, mynd rhaid fyddai'n parcio'r fan tu allan y fanna. Drysiad ydych chi'n ddeddol o dwblu neu triblu yn yr achos yma, yr ystyd sy'r naill ochr, a hynny er mwyn rhoi cryfder. Mae yna ddwy ystyd fanna wedi gael ei wasgu at ei gilydd ag un ar rhedeg yr ydd y gweilod. Eto, er mwyn sicrhau fyna ddigon o cryfder, chwm eisiau hwn fod yn symud rhyw lawer. A wedyn, ie, pren wedi'w drin, dio, 4x2. A wedyn mae di drin gan gemigin, maen nhw'n rhyw chwistrillu ar y pwysau mawr y llun yn siŵr oedd yr cemigin ma'n trifio i ganol bren i watal rhag pydru. Roedd pan fydd y studs mae'r golwg fel peth olaf ydych chi eisiau wedyn ydy bod nhw'n pydru fod angen llwygo bob dim oedd ar y walia er mwyn llwyddo i'w cyrraedd, er mwyn i newid a falle. A wedyn, ond wrth pan maen nhw'n cyrraedd yma'r iart goed, maen nhw dal chdi bach yn lyb felly den, maen nhw'n lyb iawn dweud gwir. Felly maen nhw'n dieddol o symud a twistio, a throi, a chrymannu, a bwa. Ar hynny ydych chi'n neud yn yr achos yna wedyn, ydy'n gosod prenia yma allu. Nogins, da ni'n galw rhain, a mae rhain wedyn yn atal y pren rhag twistio. Drai symud hwnnw fanna, mae'n solad ynda. A i hoelio'r nogins i'w lle, da ni'n proses yn galw tone nailing lle. Mae yna ddwy hoelan ar sgiw yn mynd i fanna. Mae yna un o'r ben isa wedyn. A wedyn mae hwnna wedyn yn atal y nogin hefyd rhag twistio. Lle mae'r wal yn hynod gry, mae'n solad. A sa i draw fan un, ffinast. Ydy hon, iddi eto, mae yna ddwy wedi wasgu at ei gilydd o fan un i helpu roi rhyw gryfdar. A mae yna ddwy lawr fan un hefyd, a dwy styd neu llochor i'r ffinast yn fanna. A wedyn, a i droi'r camera. Ie, achos yma fan un, wan, hwn di'r brif ffinast, y ffinast awr am fan un o flaen y ddwy ffinast yma, gyda i fain chwaith, felly. Felly, ia, ni eisiau rhyw olygfa bach i mi gallu codi ag edrych arno mewn rhyw unud o rwystredigaeth. So weithio, cofio fanna bitha brafiach i'w gael, ynddo. Ie, felly, y gynwaith eto, ddwy ystyd a bob dim. Ydych o, achos manna yma yn ôl ydy'r gwanna wrth reswm. Achos nad oes na bren yn arwain o'r to o allfar i'r llawr yn agos. Felly mae'n bwysig wedyn dwblu bob dim holl ffar rownd. Jyst er mwyn rhyw gryfhau ychwanegu at y cryfder hwnnw. A sicrhau nad oes wal yn rhyw sgwyd neu crynu neu wobla falle. Ie, a wedyn yn y top yna, welwch chi dwy ffinest arall. A dipyn y ddwy ffinest yna, wel, fe gennau swyddfa fyny fan hyn. Ac wrth reswm, dwi eisiau chydi bach o lycfa, ond oes. Rhywbeth i mi, i mi gallu mantisio'r lycfa drws gaffold y fanna. Felly, pan dda eisiau codi mhen o'n taxiderns neu bebynnag. Ond mae yna un dipyn arall iddyn nhw. Dewch i mi gael jyst mynd i ben y gweithdi. A dyma ni ym mhenpella'r gweithdi. A os feddwliwch chi yn y gaea, dydy'r hael ddim yn codi mor uchel yna nad i fydd o ddim fyddi fan un, fydd lawr fanco yn rhywle. Felly yn yr achos yna wedyn, mae'r ddwy rwfleit yma wedyn, fydden nhw'n gwneud rhyw lawer i oleio pen yma, ardal yma'r gweithdi. Felly, fe bydda'r hael yn codi misal adeg y dyddiau byr yna, a mi fydd y gola wedyn yn trifio drwy'r ddwy ffenas pilla yna draw i'r pen yma, a yn goluio'r lle yn braf. Ie, felly, eisiau dangos hynny i gyd, o'n i'n gyflym cyn i mi orchuddio hwn i gyd ar OSB, dyma'r pren y mynd tu allan ath i fewn y walia. A wedyn, drwy hoelio yn aml fydd hwnna'n ychwanegu cryfdar, neu sôn am hynna eto, gadw i'r fideo yma fyr, mae'n barod yn tynnu am 5 munud. Ond, ie, gobeithio pob yn gadw'n iawn, neu fideo arall rhywbryd eto. Oce, pob hwyl chi o'n.